Cordial saludo. Nos encontramos desarrollando la tarea 2 del curso de Ética de la Producción Animal, Normatividad y Uso Ético de los Animales. Grupo 1391 que está conformado por Lidia Carolina Puentes, Francis Lorena Villabón, Melissa Alejandra Perdomo, Juana Sofía Manzanares y quienes habla Andrés Aldana. Marzo de 2023. Introducción. Los animales son una parte esencial de los agroecosistemas. Han sido desde años fuentes de empleo, alimento, entretenimiento con fines educativos y experimentación. Gracias a esto surge la necesidad de crear leyes y normas que garanticen el manejo adecuado de las diversas especies, como se ve evidenciado en la producción animal, donde busca garantizar el bienestar del mismo, evitando el dolor o sufrimiento innecesario y buscando el desarrollo de un modelo sostenible para un punto de vista económico, social y ambiental, y así obteniendo productos de calidad a base de buenas prácticas pecuarias. Las leyes también buscan la protección y el cuidado del medio ambiente donde residen los animales con fines productivos, esto para evitar la sobreexplotación del área y el daño a la fauna y flora nativa del lugar. Objetivos. General. Reconocer las normas y leyes asociadas al ejercicio profesional del zootecnista, del bienestar animal y la producción animal. Específicos. Indagar los contenidos dados por la tutora en el entorno de aprendizaje, realizar una presentación de manera colaborativa en PowerPoint, teniendo en cuenta las indicaciones dadas en la guía de aprendizaje, grabar un video explicativo de manera colaborativa sobre los puntos indicados en la guía de aprendizaje. Importancia de la ética en el ejercicio profesional. Perdomo y yo les hablaré sobre la importancia de la ética en el ejercicio profesional. La medicina veterinaria y zootecnia y la zootecnia son profesiones que se basan en la formación científica, técnica y humanística que tienen el fin de promover una mejor calidad de vida para el hombre. Esto se da mediante la conservación de la salud del animal, el incremento de las fuentes de alimento de origen animal, la protección de la salud pública, además de la protección del medio ambiente, la biodiversidad y el desarrollo de la industria pecuaria del país. Gracias a esto nos permite actuar bajo los principios y valores que como profesionales se nos ha inculcado durante nuestra trayectoria académica. Además garantiza actuar bajo las buenas prácticas pecuarias que busca el bienestar y la salud de los animales que están destinados a la producción y dándonos como resultado la obtención de productos de excelente calidad de manera sostenible, inocua y responsable. Bueno, tenemos las leyes que regulan el ejercicio profesional. En este caso se tiene la ley 2047 del 10 de agosto del 2020, donde se prohíbe en Colombia la experimentación, importación, fabricación y comercialización de productos cosméticos donde sus ingredientes o combinaciones estén testeadas en animales. También tenemos la ley 576 del 15 de febrero del 2000, donde se expide el Código de Ética para el ejercicio profesional de la medicina veterinaria y zootecnia y la zootecnia. Y en este caso es un conjunto de normas que como profesionales debería tener nuestro perfil ético a la hora de ejercerse en un campo laboral, y en el caso pues, de no cumplirse las sanciones que están estipuladas bajo el Código Penal. Tenemos la Ley 73 del 8 de octubre de 1985. Se dictan las normas para el ejercicio de las profesiones de la medicina veterinaria y zootecnia y la zootecnia. En este es el conjunto de actividades o el rol que se tiene como médico veterinario zootecnista o como zootecnista en un campo laboral. En el caso se debe resaltar que se debe poseer un título que esté certificado y avalado por el régimen académico, además de que este título esté dado por una institución que sea legal. Algunas de las actividades que como zootecnistas debemos practicar y los conocimientos que debemos tener son en la formulación y control de calidad de productos alimenticios para monogástricos y rumiantes. También se tiene la planeación y ejecución de programas de nutrición, de mejoramiento genético y la selección de especies animales. Además, la planeación, administración, supervisión, análisis y utilización de factores relacionados con la producción, además de la industrialización y comercialización de derivados lácteos, por ejemplo, o
de especies animales. También tenemos la ley 1774 del 6 de enero del 2016. En este se modifica el Código Civil de la Ley 84 de 1989. Este es el Código Penal donde nos habla de los animales como seres sintientes y no como cosas. Básicamente nos muestra los criterios para una tenencia responsable de un animal. Nos resalta las 5 libertades del bienestar animal, que son que el animal no pase ni hambre ni sed, también que no pase estrés innecesario, también que no esté expuesto a maltrato físico o psicológico, además de enfermedades que pues pueda contraer por medio de la negligencia, y por último que pueda demostrar su comportamiento natural. También tenemos las sanciones en caso de incumplimiento a los profesionales del sector pecuario. Tenemos el decreto 1840 de 1994. En el artículo 2 se mencionan las sanciones administrativas, donde la violación a las disposiciones establecidas en el presente título serán sancionadas de manera administrativa por el ICA, sin ningún perjuicio de las acciones penales o civiles que correspondan. También tenemos que las sanciones se le atribuyen también a la amonestación escrita, que se precisará el plazo para que el infractor dé cumplimiento a la disposición que haya sido violada. También tenemos las multas, que pueden no exceder a una suma equivalente a 10.000 salarios mensuales mínimos legales. También tenemos la prohibición temporal o definitiva de cultivos de vegetales o de la cría de animales. También tenemos la suspensión o cancelación del registro del productor o importador, o en otros casos del producto expedido por el ICA, que se haya dado permisos o autorizaciones en este caso. También tenemos la suspensión o cancelación de los servicios que el ICA pueda presentar, ya sea en materia de sanidad o de insumos agrícolas. Saludo para todos, les habla Franci Villabón. Les vengo a exponer sobre las normas que protegen el uso de animales para investigación. Tenemos diferentes leyes, una de ellas es la Ley 2047 del 2020, la cual en Colombia prohíbe la experimentación, importación, fabricación y comercialización de productos cosméticos, los cuales sus ingredientes o componentes son hacia animales. Tenemos también la Ley 84 de 1989, que es en diciembre 27, la cual adopta el Estatuto Nacional de Protección de Animales y se crean contravenciones y regula lo referente a su procedimiento y competencia. También tenemos una ley la cual habla sobre evitar el dolor a los animales en ciertas conferencias, que es la ley 84 de 1989, la cual es el uso obligatorio de anestesia y el no usar animales vivos en conferencias. También tenemos la resolución 8430 de 1993, es una norma científico-técnica para la investigación en la salud. Es la ley 576 del 2000. Nos habla de los principios biométricos de calidad. Es el uso correcto para los animales, para que ellos no sufran cuando son utilizados en investigación. También les hablaré sobre las leyes que protegen la biodiversidad del país. Tenemos diferentes leyes, una de ellas es la Ley 9 de 1979, es la cual dicta medidas sanitarias, la que protege el medio ambiente. La Ley 1984 del 2013 es la que habla por medio de la cual habla la que prohíbe el uso de animales silvestres, ya sean nativos o sean exóticos. También habla de la Ley 165 de 1994, que es la reglamentada por el Decreto Nacional 2372 del 2010, por medio de la cual se comprueba el convenio sobre la biodiversidad biológica
que es el hecho fue en el Río de Janeiro del 5 de junio de 1992. Tenemos también la Ley 84, que es la cual adopta el Estatuto Nacional de Protección de Animales y crean unas contraversiones que regulan lo referente a su procedimiento y su competencia. Ya tenemos la Ley 1959, que es la Reserva Forestal, Protección de Suelos y Aguas. Tenemos la Ley 23 de 1973, que habla sobre la economía forestal. También tenemos la Ley 26 de 1977, que habla sobre el Fondo Financiero Forestal. Tenemos, por otro lado, también la Ley 84 de 1989, que es el Estatuto Nacional de Protección de Animales. La Ley 99 del Desarrollo y Constitución Política de 1991 es la que crea el Ministerio del Medio Ambiente y da una importancia a un sano ambiente y un derecho de un ambiente sano. Por penúltimo, tengo la Ley 401 de 1999, que es el seguro ecológico y los delitos contra recursos naturales y ambientales. Por último, tengo la Ley 611 del 2000, que es el manejo sostenible de fauna silvestre y acuática. Continuando con lo que nos hablaba la compañera Franci de las leyes que protegen la biodiversidad, tenemos la Ley 2 de 1959, la cual se expide el 17 de enero, que nos habla sobre la economía forestal de la nación y la conservación de los recursos no renovables. Esta ley se desarrolla con el propósito de establecer zonas forestales, asimismo como la protección de los recursos no renovables como lo son el suelo, el agua y la fauna silvestre. Tenemos la Ley 23 de 1973, la cual establece el Código de los Recursos Naturales y la protección del medio ambiente y dicta otras disposiciones. ¿Cuál es el objetivo de esta ley? El objetivo es prevenir y controlar la contaminación contra el medio ambiente, así como mejorar y conservar algunos de sus recursos. Tenemos la Ley 26 de 1977, por la cual se crea el Fondo Financiero Ambiental, con el propósito de fomentar la plantación, la explotación, la industrialización de nuestros bosques. Está la Ley 84 de 1989, que se crea el Estatuto Nacional de Protección Animal y se dictan otras disposiciones. Esta ley, en el artículo 2, en el numeral E, nos habla de las medidas que debemos implementar y que sean efectivas para la conservación de la fauna silvestre. Está la Ley 99 del Desarrollo de la Constitución Política, que en 1991 crea el Ministerio del Medio Ambiente, esto con el propósito de brindar ciertos cuidados, conservación y recuperación del medio ambiente a través de este ministerio y así poder brindar a la comunidad un medio ambiente sostenible. Está la Ley 401 de 1999, que nos habla de los seguros ecológicos y de los delitos contra los recursos naturales y ambientales. Está la Ley 611 del 2000, que nos habla sobre el manejo sostenible de la fauna silvestre y acuática. Esta ley nos habla del manejo de la fauna silvestre y acuática, así como de sus productos o derivados. Mi nombre es Juana Sofía Arango Manzanares y voy a hablar sobre las conclusiones. Podemos concluir que gracias al desarrollo de la actividad se pudo reconocer la normatividad vigente establecida para el manejo adecuado de las diversas especies animales, para garantizar su preservación y el cuidado del hábitat donde residen. Además, las sanciones establecidas en caso de incumplir con lo decretado. También debemos resaltar la importancia de la ética profesional,
Como futuros profesionales tendremos que actuar en base a los valores y normas que nos han enseñado, asegurando el bienestar de los animales y el manejo adecuado de los mismos, buscando trabajar de manera honesta y siempre en pro de la protección y cuidado de los animales, del medio ambiente y de las personas, y al mismo tiempo favoreciendo la economía en la obtención de productos inocuos y de calidad. Muchas gracias.